Kadagiti tatatitudo Kumumpas dagiti pitik ti puso ta Tilawag tinit kaskaranyag Dagiti matata adua Napuno nga ayat isuti taklinta Si tatak derlata Iti may sakin may sa amin nga sumangbay problema natipker nga ayat isu inta pangsangga Oh, nanus nga ayat day tati ada kadata iti rapial daw keniti amin apa sama biagta ririken susik arumusing masolusyonan tamin gaputan na puno kinabileg ayata may saken may sa kadagiti nagparangan iniwan na sarakan tatilawag iti may saken may sa nasarakan tati ayaken piksa may saan na lanay nga balikas nga ayaten ka nairot nga ara ko pipay ko ken ka o ayat ko ken ka ti ayat taawan ti kapadanan itinalami sarabi agkaduta ken nagdenata na namin dati bara ni ayat may saken may sa uray sa dino man ti pakay daluyunan ti biyaka data sangwenta adua santo pulos nga agdua-dua oh nanos nga ayat day tati ada kadata iti rapial daw keniti amin apa sama ti biagta ririken susik arumusing masolusyonan tamin kaputan na puno kenabileg ayata may saken may sa Pamakawan ada iti puso ta kasta ti ayat na bileg napuno may saken may sa oh biag ko ay ayating ka